la ville, un vieux bateau, suivant l'eau lentement, sans voile et sans rame, sur des nuages blancs, aussi blancs que des femmes, le ciel d'été, l'azur étendrait son manteau. Serré dans le granit comme dans un étau, le fleuve mord ses bas réglés sans courte lame. Il avait le toit bleu tout pailleté de flammes, parade bruyamment comme sur un tréteau. Plus de quais, des maisons d'un étage, des rives, les saules, les bouleaux, les aubépines vives, un coin du bien-aimé paysage français. Les peupliers sont hauts, les collines sont bleues. Où donc est la rumeur de foule où je passais? Je ne sais pas combien j'ai pu faire de lieues. Chemin de halage, aux dérives de l'eau, paysage tremblant, sur la berge encaissée où leur ampleur tient juste, des arbres dont le tronc sol rude s'incruste, agitent leurs rameaux sans feuilles, d'un brûlant. Des percherons trapus tirent du col, soufflant, le brouillard enflammé d'une haleine robuste. Large, bien que petit, d'épaules et de buste, le charretier conduit ses bêtes en sifflant. Le bateau lourd, achimené, descend le fleuve, vers la mer où le ciel à l'aurore s'abreuve, et boit, comme en un vase étincelant, l'azur. Parfois il faut aussi l'effort à la pensée, mais le courant du rêve est invisible et sûr. L'âme vers l'infini va, lentement bercée. L'arche. Le grand cintre de l'arche encadre un clair tableau. En attendant avril pour la bienvenue, des fleurs, le ciel sourit, le froid s'atténue. Premier plan, la rive en pente douce, et l'eau, peinte légèrement du bout d'un fin pinceau, profilant sur l'azur sa silhouette nue, une île avec des airs de baigneuse ingénue, sort du fleuve, les gens lui font un frais berceau. Le froid soleil d'hiver, qui ne fait rien éclore, glisse sur les coteaux dans sa pourpre incolore, comme un hôte ennuyé prend à gagner le seuil. Mais la tonnelle semble attendre sur la berge, et j'entends clairement pétiller dans l'auberge la friture dorée et le vin d'Argenteuil. La berge, malgré le froid, le ciel est en fête, et l'azur parle encore, adoucit la lumière adorable. Penché sur l'horizon, le soleil favorable se répand et ne laisse aucun détail obscur. Les collines montrant au loin sur un fond pur, le profil dépouillé d'un saule ou d'un érable, abrité de maisons blanches, et sur le sable, de la grève au vieux banc se chauffe près d'un mur. Le jour clair, les coteaux courants comme des ondes, et les blanches maisons, et les tonnelles rondes, se font dans le corps comme dans un concert. Un concert où, tenant le devant de la scène, entre les gens fredonne à petit bruit la scène, un de ces airs légers que l'on chante au dessert.
grand arbre. Dans un parc oublié dont le silence amorce, les rêveurs, sentinelles anciennes du seuil, le grand arbre muet isole son orgueil, et vers le ciel étend ses branches avec force. Son tronc noir se roidit musculeux comme un torse. Son cœur dépouillé ferait un bon cercueil. Il a l'air de porter l'empreinte d'un long deuil. Et l'âge a sillonné profondément l'écorce. Il sent qu'il n'est pas fait pour prêter aux amants l'ombre dont le secret rassure les serments et les baisers, concert matériel des rêves. Inutile à l'amour trop vulgaire pour lui. Âpre et dur, il attend venir avec ennui la fermentation violente des sèves. La neige. L'air donne le frisson comme un breuvage amer. Le jour est morne, éteint, et prend des tons de cuivre. Les moineaux, pépillant de froid, se laissent suivre, et, s'envolant, font sur la brume un vague éclair. La neige, floraison pâle des ciels d'hiver, fait pleuvoir tristement ses étoiles de givre. Les arbres bourgeons captifs qu'avril délivre se la mettent au front, ainsi qu'un joyau clair. Frêle et vain ornement, outrage des ramures. À qui va la beauté des larges feuilles mûres, où circule le son glorieux des étés? Ta blanche clarté fait que j'aime mieux les roses, aux neiges, dont la grâce est celle des chloroses, image des froideurs et des virginités. La lisière du bois. La lisière du bois suit le petit chemin d'ocre jaune, tout pliri d'une graminée. La pente, pleine d'air, est comme illuminée d'un lever d'ailes d'or, de soufre et de carmin. Et vrillent des liserons glissant leurs vertes mains, éphémères d'un soir ou d'une matinée. Toute la flore exquise, humble, indéterminée, de l'herbe, amour d'hier, semence de demain. Cependant la gueule doux, plus faible, le chêne, souffrant ses genoux l'imousse et la chaîne des églantiers, faiseurs de rose et de miel, regarde du côté des marguerites blanches, et, mendiant d'azur, il tend ses vieilles branches pour y prendre à plein doigt un grand morceau de ciel. La ville, nos coteaux, les plus purs de tous et les plus doux, que était la Grèce, aurait choisi les faunes, au bas de leurs sentiers poudrés de sable jaune, ont comme une hydre énorme éparse à leurs genoux. La ville nous fascine, étant moins près de nous, avec ses tours aussi royales que des trônes, horizontales, bleues et blanches entre les cônes, des hauts taillis bordés d'épines et de hauts. D'ici, l'on ne voit rien que les langueurs farouches du monstre aux mille bras puissants, aux mille bouches, dont le grand soleil nous ensanglante les yeux. Elle est plus dangereuse ainsi, mais pour nous prendre, il faudrait que le ciel fût moins silencieux. Il faudrait que le bois ne sût pas nous défendre.
soir de lune. L'azur du soir s'était rayé de bandes vertes. Au mort de son lit, un fleuve débordé. La lune se répand. Et les terres inondées ruissellent, des coteaux pleins découverts. Sous la voile muette de ces lueurs désertes, nulle voix qui s'élève et nulle pas attardé. Les bruits vivants du jour la terre n'a gardé que le vague frisson des feuilles entrouvertes. C'est un cadre incertain de rêves allemands, un linceul de clarté bleue et de flots dormants, où la nature a froid comme une ensevelie. Les champs semblaient noyés, et sous le clair rideau des chênes, la rencontre avec mélancolie, de blancs rayons tombaient comme des flaques d'eau. La nuit, tiède du souvenir des Occidents vermeils. La nuit sur le coteau palpite immense et bonne. Elle est comme la mer, inventelle et frissonne. Leur couleur est semblable et leurs bruits sont pareils. C'est un large et profond qui porte les soleils, où le flot incessant des univers rayonne, indulgent et n'a d'embûche pour personne. Et, mérité ou non, berce tous les sommeils. Pourtant, nuit, je te sais péchère et décevante. Ta vague illusion de spectre m'épouvante. Si les matins allaient oublier le retour, certitude, oraison, aurore coutumière, je sens que ma pensée est faite de lumière. Même les yeux fermés, j'ai le souci du jour. Le réveil. Le soleil se levait du milieu des collines, comme le premier-né divin des nuits d'été, déchirant, dans un vol de flammes emporté, ce matin frissonnant les frêles mousselines. Les champs, l'eau, les forêts grasses et sibyllines, toute la terre vibre et prise de clarté. Le cœur universel des bêtes a chanté, les mâles forts près des femelles câlines. L'homme seul, raisonneur pensif dès le réveil, regarde cette joie en son retour vermeil, éternellement rose, aimable et coutumière. Et bien qu'elle soit bonne, il brille aussi pour lui, sans folles actions de grâce, sans ennui, d'un œil indifférent accepte la lumière. Le désir, la beauté du soleil n'apaise pas nos yeux. Nous avons les prés clairs où l'eau met des buées, les collines aux plis charmants continués, ont des bancs de couleur de perles au bord des cieux. Nos chênes sont si hauts, si vaillants et si vieux, qu'ils connaissent la foudre et parlent aux nuées. Les forêts de 100 ans que l'on n'a pas tuées sont les cœurs où l'accord des voix chante le mieux. D'où vient qu'ayant l'odeur vive des matinées, les pourpres du couchant dans le ciel entraîné, les molles nuits d'été qui s'allument pour nous. Nous sentions nos désirs s'enfler comme des voiles. Pourquoi les horizons sont-ils d'un bleu si doux? Pourquoi chercher au loin de nouvelles étoiles?